ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas anapauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak makita ni Miko, napanan na ka di. Nakitak mga nagkuyog dakin ni Ali agayam na madam, at daigam da apana. Napandaman nga rodan iti kabakiran, napanda na ganop. Ay, dayjay nga anak ko, pagasman na unay ti mapanaganop. Kanayon mo't nga day sangput da nga ugsaw no abuyo, madam. Nagpada day ti ama na pagasman da unay ti mapanaganop. Kay kayat dati maano pan asidaan, ngam ti magatang iti tiyendaan, madam. Sa bagay, uray siyak, nanananam ti maano pan. Ngam dagiti pinakanda iti feeds adingwan. Wan matkit di uray siyak mat, madam, kasta akmat. Insusuon mo mat day takaramba. Saan ka kadi amapan ijay pakiab-abala manak ko? Inak pa agsakdo, sakbay amapanak, ina. Amok ngamin asurutan nyo ni ama, iji pagmulaan nyo kadagiti mais. Inak nga rodan ijay ayan ti amam. Saan ngamin anangan itay sakbay anapan? Uwan, ina. Kalpasan ama isangpat ko ti danom. Sumalugak, ijay pakiab-abalak. Kaduam kadi pa'y tigayam mo ani Moira, anak. Uwan, ina. Imbagkan ko na. Tamadagas ko iti balayda di tababa. Datayo ka dito'y bantay ti ayan tayo. Dito'y mat ngamin ti pagmulmulaan tayo iti mais. Awan mat ngamin ti mabalin tayo amulaan iti ipatad anak ko. Maawatak, ina. Jak mat kaya ti agyan. Wano agkasera iti patad. Kunak no saan kan nga umay gayam. Aglugan ako man iti habal-habal itay. Pasensya kan, gayam. Adala nga min nakataktakak. Okay lang, gayam. Amuklat tano medyo maladaw ka. Agyamanak iti kanayon mo apanangururay kanyak, ha? Inta nga rodan, tapno saan ta amaladaw. Sige, taayabak ti kabsat ko. Taitulod na tababaan iti habal-habal na. Numakasangat kumamot iti bantay ti habal-habal. Mabalin mo siguro. No, adda maaramid apag naan ti habal-habal. Kuma, ngam alangan mat ang mga ramid ni ama iti kalsada nga iso. Day tirigat na. Manmanumat ngamin ti kadwayong adda iti bantay. Sakat nagiin na dayo kami. No kumamay sa adiso, mayat kuma. Wen, no may sa adiso, di mabalin tayo ti agtitinulong nga mga ramid, iti uray pag naanlaang ti habal-habal. At damat bubon dito At dalakid di umay umin-inom nga ugsa. Di tagay ayos adanom di tababa. Agyan ta itilingag ti kayo. No adda umay nga ugsa, pasabtan ta iti pana. Saan tamat siguro nga agawid apauy-pauy. Di ta pa imot naawanan iti naanopan, no inta aganop. Itala nga maisarong ta dito'y adiso. Sabali nga minti pagan-ano pan ta idi. Ngam da ito'y bubon, kat madlaw nga dagsaksak to. Nadalos ti aglawlaw na. Kan adadalan nga agturong dita banda iti daya. Sigurado nga dagnanaad iti asideg. Tada nalabsan ta amulmula a mais. Kaawatan nga agmulmula iti mais ti agnanaad iti asideg. Kayat da ka diti agnaad dito'y bantay? Nga medya patad? Kasano, no agmula lang iti mais ti pagbiagan da. Amo matan, mais ti kang runaan a pagbibiyag dagiti taga dito'y. Kaasidamat nga rod nung kasta. Sana kaskan ka nga adda negosyo ijay syudad. Malumpanan, ado ka din tinalpas mga inabal? Adamat basit. Madamdama, umay bilangan ti para bilang, numanon tinalpas ta. Numalpas na mabilang, alaan ta titangdan ta, tagawid ta masapa. Kaslang amin makatudtudo. May mayat samat na tunggal lawas nga alaan ta titangdan ta, tapno maurnong. Wan sa nga agpaiso. Mamma minsan ti panangalata. Awan ka di panggap mo amapan ije syudad? Arapaap ko mo ti makapan. Ngam narigat, tawan mo ti kabagyan ijay.
Oray siyak. Kaano ta nga tamat ang makapan iti syudad? Dito'y kabambantayan, kan dito'y laang patat, ti pakadandanunan ta. Adda ko marasakas iti kasupukan. Agsagana ta, ang mga nuog sa daytan. Isagana tan ti panata. Tapno jay lamang ibiyat, into nagparang tiugsa. Sige, isagana ta nga rudan. Oh. Adda pa'y la iti kasupukan. Ne, saan mo tan ngagkutkuti? Awanan ti agkarkarasakas. Naangot na tanga ta. Tanagsardang iti kasupukan. Saan ta ngagkutkuti? Saan nga ta ngagtuloy nga umay uminom iti agay ayos adanum ngagtaod iti bubon? Ay, umayin ti saraan nga uksa. Panaantan. Dayjay, naudatan ng tiugsa. Adda manen iyawid tayo jay patad. Adda manen pagbingayan ta nga ugsa. Naimbag, ta nakasangpot kan, Miko. Adda ka di importante nga ibagayo, ama. Nagkita kami iti may sagayem ko, amang idadaulo iti sabali at tribo, iti sabali nga isla. Apay ka di day tagayem yo, ama. At na nagtulagan mi iti dayjay agayem ko, nga agabalayan kaminto. Agabalayan? May samot ti anak yo, ama. Ken may samot ti anak, ti kungkunak agayem ko. Bagnang dayjay agayem ko, nalawa ti asyendana. Anya ti kayat yu asawan, ama? Imposible, at di mo maawatan ti kayat ku asawan. Apay amanipod kinasauna ka ti amam, di ka matagtagari, Miko. Kasano? No saan ko akayat ti ibagbagan ni ama? Anang itulagan na kanyak adayag, ina. Sana mabalin alabsingam tinagtulagan da amam kan tigayem na. Baknang tayo chay, nalawat ti hasyendada. Apay nga intulagdak, ina. Amumi ti pagsayaatam. Pagsayaatak ka di, ti makiden na iti saan ko nga amam mo, ina. Amumi ti pagsayaatam kunakmanen. Di na kami ibabain. Apay ko mama ibabain kayo, ina. Sakmat ti masiknan. Awan ti mabalinam. Ti tulag katulag. Saan mo ang mabalin asalungasingan? Amamukan gayam. Adda manan parikot mo. Isu anak ka umay ka analadingit. Ali, adda ka din ang itulagan kan ka dagiti dadakkel mo. Da kayo laang ababak nang ti maitulag iti padayo abak nang. Apay akas jay. Saan na kayat dagiti babak nang ama ikamang ti anak da iti na pobre? Kasano? No saan kami nga ginusto iti nakaitulagak? Dahit ati saan kong amo? Ngam sigurado. Guraan da kayo ti dadakkalyo no saan kayo nga agtungpal. Mabalin ko mamat asanak nga agtungpal iti kayat dagiti dadakkel ko. May mayat matlaeng no sikat ti agpili iti asawaem. Uwan ko ma. No apay mat nga intulagdak dagiti dadakkel ko. Dahit atirigat na ita. Imbaglakid din tadidak intulag dagiti dadakkel ko. Mabalin ka di akadwa anak. Mapantay jay syudad. Kumusta ti pa nagtrabahom ijay patad, anak? Nasayaat mat, ina. Madamag kumahan, ina. Napnapan kayo ka din ijay syudad? Napanak idin. Iti kinapintas dagiti makita ijay. Adumot ti naitalimang amadi. Wenno kinaluko dagiti daduma a tao. Kas iti anya, ina. Ijay syudad, uray kaarubam, di mo pa'y amo tinagan na. No dito'y ayan tayo, amom, uray saan mo akaruba. Ha? Mabalin mo matimaki mo, saan ka di, ina? No dito'y, mabalin ka dumawat kadagiti mula ti amom. Ijay, awan ti madawat, tamagatang amin, uray na laylay abulong, magatang anak ko.
Bro, anya ti imbaga ti talkam iti negosyo? Ayos mo ti amin, bro. Nakitak ti simrek akwartak iti bangko. Ket, mayat mat. Bilibak mat kan ka, bro. Asino ti mga ibaga nga addadakkel a negosyom dito'y syudad? Idinto tano addata iti lugar tayo. Aganop ti pagasmam. Pakaragsakak ti aganop. Ubingak pa idi. Sumurusuro takon kini ama nga aganop. Isuan nalaing ka nga agpana. Uray si kamet, bro. Nalaing kamet. Kaano tamanan nga agsubli iti lugar tayo? Inton bigaten, bro. Kayat ko ama pantamanen di kabakiran. Intamanen aganop. Numasawa ni Amir ti anak ti gayem ko. Bumaknang. Tanalawa ti asenda ti pakaykamangan na. Uray mo ti asawaan na. Bumaknang mo, tado mo ti negosyo tayo, apakairanudan na. Nasingsingid tumanin ti pamilya tayo, no agaabalayan tayo. Madamag kuman gayam. Kunam idi nga ada diferensya ti panagkita ti agbalin a manugang ta. Amangan no sana kayat ni Miko. Isu nga kikita tayon tulangan inton kaaldawan ti kalaysa. Tapno saan a makababawi ti anak ta? Kasta nga rod. No makita na asaan na napintas ti babae, kanada diferensya ti may sa amatana, mga no di na kayat nga ikalaysan. Pudno ka di nga dagrayo kan ka iti pagtrab-trabahuan nyo, anak ko. Pudno, ina. Ngam saan ko akayat da di alalaki? Ibalakad ko akitaam anaimbag ti lalaki apilyam akatakunay-nay mo itibiyag. Numabalin kat kitaam mo't jay saan kaunay nga agrigat. Jak pa'y nakita ti lalaki akursunada, ina. Ngam, di agrayo ita. Saan ko akursunada? Kitaam jay kap-kap na kam alalaki. Tanarigat ti agbabawi iti udin na. Wan, ina. Sa maysa, ubingak pa'y mat. Saan ko pa'y akaya ti makiasawa? Wan ba't kit di, anak? Saan ka mat na maawanan iti lalaki? Ado pa'y di ti pagpilyam no bilang. Alam tapanakan baim, taintamanan agpalpaliwa iti kabakiran. Sika talaga, bro. Pagasmam launay ti mapan aganop. Imbag ti mapan aganop. Ngem ti ibagamanen dagiti dadakkel ko. Adanda ni kanon titulagan da. Angon gayam. Nakitam ka din ti babae ang nakaitulagam? Saan pa'y, bro? At dapay kid di atap ko. Ta ibagada nga kikita kamin tulaangan iti kaaldawan ti kalaysa. Sa dino kano ti pakaangayan ti kalaysa, bro? No saan to kano agar din wedding? Iti parke kano? Dagiti dadakkelyo ti agtulag kan isu aminan? Sana ka umanugot. Kasano? No saan ko gayam akayat dayjay adayag? Naibagam ka din. Asaan ka nga umanugot, bro? Saan pa'y? Diyak kayat apanunutan day taabanag. Tamadis mayak lang. Ara, agrobot kan. Intakit din aganop. At nalipatan ni Ali itinagpwestuan mi itay. Kat sinubli na. Ay, agtugawak iti asideg ti bubong. Aglingedak iti dakkel abaton. Taurayak ti gayem ka. Aggapo iti daya ti arimpadak. Idinto ta iti laod tinapanan ni Ali. Asino nga tati sumungad. Aglingedak. Amang ano kabusor. Isaganak ti panak. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Umasidagak man. Ha? Hindi na kumadangran, apo. Pangasim. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak laeng aganop dito'y kabakiran. Nagpintas ang adayag. Aglaba siguro.
Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang hindi sunay. Umasidagak man. Di na ko madangran, apong. Saan ka adangran? Napintas adayak. Siyak ni Miko. Umayak lang aganop dito kabagiran. Mabalin ka dito makisarsaritakan ka. Pagururayak iti kadwak. Ada kadwam ko nam? Adda. Ading napintas adayak. Angam, saan kami ama nagdakdakas? Di ka kumaagbutan kanyak. Babaan iti kawas mo. May saka kadag iti maawagan ana nga to iti gimong. Gusto ka di? Ni ama ti mangidadaulo iti tribu mi. Kunakun kat. Naimbag man, taumay dito kabambantayan tikas kada kayo? Pagasmak mo na iti aganod. Mabalin ka di amaamuan tinagan mo. Napintas nga imnas. Siyak ni Ira. Napanglaw kamilaan. Nagpintas mo tanday dyan nga imnas. Kunaklakit di, no Diyos at ikabakiran. Nakayawan na kinkwana, bro. Diyak pa'y nakarik na iti kastoy iti may sang imnas. Nalipatam ka din, bro. Addan sa bali ang nakaitulagam. Saan ko analipatan dayta? Ngem agayatak kini Ira. Madanaganakan ka, bro. Amumot ti kababalin ti amam. Saanak nga umanugot iti kayat da nga ipaasawa kanyak. Nang runa, ket saan ko pa'y anakit kita. Ada na isarong amang nganop ditoy. Anaga po iti sabali at tribo, ina. Kasano te pan nakaamom anagka po iti sabali at tribo, anak ko. Dahita ti imbaga na, ina. Anak ti mangidaulo iti sabali at tribo. Tingatabak ng atribo, iti kabangibang apatad. Babaan ka dagi ti kawas na. Madlaw ana nga to a pamilya tinagtaudan na, ina. Sa dino ka di tinagkitaan nyo, anak? Ijay waig, ina. Iti asidag ti bubon. Nasingpot ka di ti lalaki, anak ko. Kasta mo ti panagkitak, ina. Naisam, kan, nataar a lalaki. Iso nga rod. Dagiti puliti mistiso nga adda iti kabangibang apatad. Baknang dagitay, anak. Saan mo ka di anakit kita dito'y patad ti kumkunam alalaki, gayam? Saan pa, gayam? Diyak pa'y nakit-kita dito, eh. Sa balin samot at tribo. Nataer ka di? Uwan, gayam. Apay nga taakayat ko nga agkita kami manan. Agayat ka kadikan ko, na? Di mo pa'y mutam-amo analain di tao. Diyak man amo, gayam. Kanayon ko ang madardarap-dap ti rupa na. Sa balin samot dayta na, gayam. Wansa, gayam. Italaang ang mapasamak kanyak ti kastoy. Mapantamanan ije kabakiran, bro. Saan ka ding nga iti kaawan ti trabaho ta ti ipapantay jay, bro? Magagaranak amapan manen ijay, bro. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, bro? Saan ka di? Ama minsan laang iti makalawas ti ipapantay jay? No kasapulan nga aginal daw ta, aramidan ta. Anya? Apay ka di, bro. Kasano ti trabaho ta? Amangan no ikatandak iti trabaho, bro. Sumrekak pa'y nga aglako ita. Kasta ka di, bro. Pasensya kan. Ang aguray ka man, bro. Gapo ka di, iti babae ang nakitam. Inton umay ka di abulan, tinagtulagan nyo nga ipapantapan na kisarita, iti gayem mo. Wan, ana. Naisagana kung tiduri nga itedta iti pamilyada. Dagiti ka di alahas, ti itedta. Tidaduma. At dapay kadaanan agargaret kan alikaman. Naragsak tulakit di ti maangay akalay sa. May sa kadagiti kangayedan.
ken kapapauta na selebrasyon. Kat maawis amin agagayem ababaknang. Ipakita tamot, akabaalan tati mangisagana iti addo at haraon. Katag dinamag to ti kinangayed, ken kinapaot ti selebrasyon. Aramidan tati amin, kakaisuna bugbugtong nga anak tani Miko. Nuko nayo akangayedan to ti Kalaysa ti anak kyo. Adun tulakit di ti mangraem kada kayo, madam. Dayta ti kayat ko mapasamak. Siyak to ti pagsasaritaan da nakaaramid iti kasjay. Dakkel tulakit di ti magastuyo, madam. Sa nabali, tanukukwadan to ti daduma nga asyenda. Pamulaan minto iti ado a klase. Ken makiapit kami met. Tumulong to ti ado a trabahador mi. Ket sigurado nga addan tumot bingay mi. Kasta ka di, madam? Iso nga oray aggasto kayo iti dakkal. Ha, saan ak nga aggastos no awan ti amo kaspapak na? Mayatakit din amang busbus iti adda kanyak no awan mo't kasukat na? Ha, saan pa'y laeng? Adda ka dito'y waig. Ginoo? Di na ko maawagan iti Ginoo, ta sana ka agpagpabigbig. Kay kayat ko naawagan nak iti Mikulatan. Ginoo nga min ti awag mi iti anak ti amo mi. Wano, Haji, kadagiti daduma. Sa anak pa'y ama ikari ang maawagan iti Haji. Kasta ka di. Apay nga ingmay kayo dito ay. Ing kayo ka di manin agano? Kaslakastan. Ngam, mabalin ka dito umay sumarong ka rin di balayo. Patgak nga imnas. Ha? Saan nga tangago nga ti pamilyayo? Maiparit kada kayo ti makilangan itikas kada kami. Di damat amo. Ti amuda kat inak aganop. Ali, napanak ije waig ije kabakiran. Nagkita kayo kadimanan iti napintas nga imnas. Isu ti ginagarak. Napanaglaba. Kasimot nga aglablaba. Apay adi mo inggatangan iti washing machine. Igatangak ko ma. Ngam awan mat kuryente da ijay. Hun gaya man niya. Kabambantayan ti ayanda. Awan kuryente. Nasimpet da ijay nga imnas. Makaparagsak akasarsarita. Bro, kasano numadanon ti pan nakaitulag mo ang mga asawa? Dahita ti dakkel aparikot ko. Jak kayat amasaer tirik na tinapintas nga imnas. Nakayawan ka kankwana. Ngam awan mamay na. Ta ipaasawa da ka iti sabaling nga imnas. Bro, ikang ka iti baro at trabahom. Aglive ka, tasyak timang sweldo ken ka. Anya ti ipatrabahong kanyak, bro. Into no may alawas, tinagtulagan mi ti gayem ko, apa nagsasarita tayo, no kaano ti Kalaysa ken selebrasyon. Ijay to nalawa a parke ti pakaangayan, tinadaeg a Kalaysa. Kayat mo asawan, iti parke ti pakaangayan na, saan kat nga iti moske? Adun to ti dumaray, saan nga umanay ti moske? Pagtutulagan mi nga iti parke iti asidag ti plaza. Markusan to. Nagnayad to nga tanday ta Kalaysa. Magnatayo iti tenga a nakakawas iti nangina akawas. Awan to ti makaartap iti dayta Kalaysa. Nakalalagip to dayta apagteng. Masapol nga iso ti pagsasaritaan dagiti tao akangayudan a Kalaysa. Anyan jay ko na mga ramidak, taglibak pa bro. Mapan ka man iti isla nga ayan ti kong kunada anang itulagan da kanyak. Saan ka ngagpadlaw? Agpamarang ka a turista. Anya ko mati aramidak ijay. Ikagumaam amakita ti babae, nga anak ti asyendero, nga agnagan iti malik. Kasano, no sa baling nga anak ti makitak? Agmaymay sa kano nga anak. Asyendera ka na. Sige.
Adda kanumat resort ijay ako kwa ti pamilya mahalit. Pudno ka di. Wen ka no? Ijay ti papanam. Sigurado nga adda ijay tinasao a babae. Areglado, bro. Uray alaak pa itiladawan tinasao a babae. Namnamaak ti panagbaligim, bro. Itapay laeng. Agyaman ak unay kan ka. Saan ka pa'y ngagyaman, bro? Tasan tapay nga mo? No adda ijay tinasao a babae. Apay ka di anal iday ka, anak ko. Masayangan ako unay, ina. Agayatak iti lalaki, akanayon nga umay aganop dito eh. Ika gumaam alipatan day tangayat, anak. Masigurado adida kakayat ti pamilya na. Nangato da itigimong. Dayta ti pagladingitak, ina. Awan ti karbengak nga agayat, iti mabigbigbig a pamilya. Panagkunam ka di, kat di nakapagaramidan iti dakas. No agkita kayo iti iwain. Pinagaramidan na kuman, ina. Ngam nasingpat day chay, kan natak ng alalaki ni Miko. Ibalakad ko agupod munday tapanagayat. Tasaan to ama pasamak nga agkatuluyan kayo. Ngam saan ko mat ama aramid, ina? Inton agkita kami manin ijiwaig. Awisak dito'y balay tayo. Nakahala ko niti bakasyon ko, bro. Nasayat no kastay. Mapan ka din agtur iti sabali nga isla. Tur? Wano? Kasmay sa detektive. Tur, ken detective, bro. Sapay jakpay napnapan iti a resort. Nalatak ka no da iti a resort. No kano aglugan ka iti tricycle. Ibagam ka no ti Malik Resort. Itulod da ka ni Jay. At da ka no maten hotel ken restaurant ijay. Agbalinak nga rod at turista adi na oras gayam. Sapay ko ma. Tamakaala ka iti impormasyon na kayat ko amaamom. Sige bro, agrubuatak nga roden. Mapanak, ije kabangibang nga isla. Ita ka din ti papantay ti sabali nga isla. Wen, impaysagan akon ti pribado ayati tayo. Agkita kami matlaangan iti asawa ti gayem mo. Di kampay namin nagkit-kita ka. Masigurado ka maragsakan iti sagot mo ken kuan na nga alahas ken antigo nga alikaman iti kusina. Lakit di Mahilig kami a babae iti antigo a plato, vase, ken dadumapay nga antigo. Kati sagot dan tumit ti asyenda kadag iti anak tayo nga agkalaysa. Magagaran ako na madanon ti kangayadan a kalaysa. Iyam ti anak ta. Madlaw ko kat saan na magagaran. Kasta pa'y laang ita. Ngam no makita na tinalawa a hasyendadan to iti agbalin nga asawa na, sigurado a maragsakan tumutlaang. Napanan na kadimanen. Masiguradok nga ijay manen kabakiran tinapanan na. Dagiti dadakal ni gayam Miko. Umunag da iti ayan ko restaurant. Oh, saan nakagpadlaw? Nakawigak matinti. Kan nakasunglasses ak. Adapay mas ko. Anday ta. Agtugaw dan iti asidag ko alamisaan. Denggak ti pagsaritaan da. Umay dito'y jemanugangen ta, Ana. Ket ayaban na dagiti dadakkel na. Dito'y ka diti pagsasaritaan tayo. Ay, tiyak kayat dito'y. Ado ti tao. Jemanugangen ta ti umay dito'y. No addan ti amana iti pagsasaritaan tayo a lugar, mapantan ijay. Amom ka di ijay? Adda tao da nga umay mangsukon kadata dito'y. Oh, Ana, dayta babae nga umasidag dito'y. Iso dayta, ti manugangin ta. Dayta umasidag nga babae. Iso dayta, ti manugangin ta.
Dayta, ti manugangan ta. Dayjay, nagsinyas. Mapanta ka no iti nakaparada alugan iti ruar. O sige, intangarudan. Adang agpayso nakaparada alugan di taruar. Makita dito'y sarmig ti tawa ti restaurant. Anya pa'y lati aramidem nga rod. Tumakder ka na, tamapantan. Imposible akayat ni gayang meko ti babae. Saan mo't apanaguyaw? Ngam, adda diferensya ti matana. Wah, total, adda na video nga ebidensya. Agawid akon. Ipakita ka ni gayang meko ti video. Masigurado kang adda madismaya. No makita na ti video ti babae. Simangpet kamat adagos, bro. Bro, naala kong ti rumbang amaalak nga impormasyon. Ibagam nga roden. Magagaran akon ama ka mo. Ipasakan ka ti video, takitaam. Sapay ko ma, tasaan ka amadismaya. Ano niya? Orayam Oh, naipasa ka din. Orayam, bro. Masigurado. Mas daaw ka no makitam ti video. Oh, aday ta. Na-receive kon. Adada amakin ina ditoy. Kitaam ti sumungad amang sinyas kadakwada. Daytoy ka di ababa iti. Mismo, bro. Nangag mo matiimbaga ni Pangulo. Saan ka di? Oh, Jack umanugot iti kayat da. Naragsakan launay ti asawa ti gayam mo iti intad ta akas Dory. Ngam ti parikot ita. Kayat nga tanimi ko ti babae. Kas jay matitsura na. Ngam nalpasan ti tulagan. Sana mabalin na malabsing. Angam, kasanon no kas jay tumat ti agbalin nga apo ko ta. Naturay, kan baknang ti gayem ko. Saan ko pa'y nakita ti anak na, nagtulag kami. Masiguradok akadurman to ti anak tayo na diya babae. Aday tsura ti anak ta. Rupa na lang tinalaad. Napintas ti kaunggan na kan baknang da. Ngam adda negosyo ti anak tayo di syudad. Amuna nga imatunan. Iso anaduras ka no. Dayta ti kunana kanya. Saan ko pinakpakibiyangan ti negosyo na jay syudad. Iso ajak ammo no anya dayjay. Agsagan na ka, Miko. Umadanin ti kalaysayo. Ama, mabalin ka di nga itantanday ta akalaysa. Sayang, tinted mi aduri. Numalpas ti kalaysa, at tanasyenda tayo. Saan ko atarigagayan ti asyenda, ama? Ado ti mabalin a pagbiyagan, asaan nga asyenda? Kaano pa yan nagbalin ka, Asukir? Kaya't mo ka di, talaksiden ka nga anak? At daman damagak, ama. May pagpanakkel ko ka di ti babae nga ipaasawa yo kanyak. Mabalin ko ka di nga ipasyar iti parke, wenno itugot iti sadino man apasken apapanak. Anya? Tapno amom, nakabakbak nang ti ipaasawa miken ka. Pakawanan da ko maama. Ngam ti kayat ko ang maasawa, ket jay maipagpanakkel ko kumamit, numagna kami iti kalsada. Wenno ipanakkel ko kuma, ti kinapintas na. Apay akas jay ti saudya anak ta. Nakita na ka din ti ipaasawa ta kankwana. Mas dawak nga rod. Apay nga muna. Ngam sayang ti kinabaknang. Naglawa ti hasyenda da iti kapintasan apaset ti patad. Dayta nga rod, Ket. Ngam saan amakalisi ti anak ta. Nalpasan ti tulag.
Kasanungay, lusana naragsak ti anak tayo ti sidog day siya babae. Agam sana mabalin nga ibabawi ti tulagan. Adu ti kadwa tayo ang nagtutulag. Agkakangato at tao ti nagtutulag. Huwan ba't ket di Ti panunutan na kuma kat tinalawa nga asyenda. Inkarida nga ito dati asyenda kadakwada kalpasan ti kalaysa. Dayta ti inkarkari ti gayem ko. Ited na tinalawa nga asyenda no ipakalaysak ti anak ko iti anak na. Iso nga inkari na tinalawa nga asyenda. Tanataer nga minjay anak ta. Apay analiday ka nga in may dito'y waig. Mabalin ka di mapantay di balayo. Adanas kan nga ibagak kadag iti dadakkel mo. Anya ka di dayjay. Pangasim. Mapantay di balayo. Siya kung ti mangawit iti sinakdom. Amom ka niti agisusoon iti karamba. Ha? O di sa kruya kon? Nagalisti karamba. Ang mga maisuyat kan ka ti danom. Dayta ti pangatiwam kanyak. Sanak anaruam nga agsusuon. Inta nga rutin iti balay mi. Ngam pasensya ka iti pagtaangan mi. Naimbag nga orasyon, Ana. Impakada kiniira nga umayak dito'y balayo. Imbag maan takinayat mo ti umay dito'y nanong mo abalay mi, Barok. Adda na patag nga ibaga kada kayo. Iti ngamin na bayag basit a panagsinsinarak mi iti anak yo iti waig. Inayat kon ti anak yo, Nana. Ngam imposible dayta, Barok. Maawatam siguro ti kayat ko asawang. Kinapudno na. Intulagdak iti dadakkel ko iti may sa babae. Adyak pa'y nakitkita. Anya nga ro ti imayam dito'y, Barok. Naitulag kamot gayam. Ipakita kada kayo ti video tinang itulagan da kanyak. Diyak kayat day diya babae. Diyak kayat ti kinabaknang da. Kat, anya ko mati magunggunam iti anak mi. Diyo kumaparitan ti panagaram ko iti anak yo. Pumanaw kami kumaditoy. Papanan nyo Barok. Saan kayo mat nga agasawa? Tapno pumanaw kayo. Nalainggayam nga agabal ti anak yo. Ison ti mangimanihar iti maysa nga aramidak apagabelan ijay syudad. Agyamanak, taim manugot kayo iti singasing ko. Ayabam ti ko nam agayim mo, tapno da kadwam. Ngam, anya nga iti pagdagusan mi, ijay. Nalawa, ijay. Adamatan silid apagyanan nyo, ijay. Saan tayo nga taan delikado, ijay? No surutan na ka, dagiti dadakkel mo? Di damo, ijay. Tasaan da pa'y anap na pan, ijay. Ngam, kasla mabutangag. Imbagamat nga dagayim mo. Ayabam, tapno da kadwam. Diyak kayat ama ikawa ka, kan agladingit ka ijay syudad. Inak nga rot ibaga iti gayam ko. Tapno umaymat ijay syudad. O sige, madagas tamatlaan ti balayda ko nam, o di dagas lantan. Sapay ko mata palubusan dagiti dadakkel na. Makisarita ka itinasayat ka dakwada, tapno palubusan da. Moira, pangaasim ta umay kamat ijay syudad, tapno ada kadwak. Mapantay di syudad ko nam? Safe ta nga tayo, Jay? Ipanamnamak ka da kayo. Natalgid kayo, ijay. Agabal ka din matlaang ti trabaho mi, ijay, sir? Wen, da kayo adwa ti kang runaan nga agabal, ijay. Mangala tayo matlang iti kadwayo at trabahador ijay syudad. Makadahan mo nakmatlaangan ijay syudad. Saan akas dito'y akabambantayan? Agrubot ka nga rodan, taurayan da ka. O sige nga rod, darasag ti agrubuan. Nagpintasan dito'y, sir. No saan agapukan ka? Saan kami ang makadanon dito'y? At dakid dawak kada kayo. Saan nyo nga ibagbaga ijay lugar yo tinagan ko, ha? Saan nyo mat nga ibagbaga? Asyak ti employer yo. Saan ka di anasaya at no maamwanda? Tapno raamanda kayo, sir?
Maamuam to kiniira, ti makagapo. Saanan aday ta ti damdamagam pa, gayam. Ala, ibagaktukan ka, iji pagdagusan ta. Mapantayo pa dita restaurant. Kalpasan na, itulod kayon to iti ayan ti dagusyo. Makidagos ka kadimot iti pagdagusan mi, sir? At dabukod ko a kwarto ijay. Dito iti bagbagak a pagabelan. Gumatang tayo kadag iti amin a maaramat. Dito'y kadi umuna akad sa aran ti pagabulan, Miko. Wen, Ira. Di tamat may kadwakad sa aran ti pagdagusan tayo. Ada kusina, ken aminan di tangato. Saan ka di nga ammo ti dadakkel mo daytoy? Saan? Sa bali ti negosyo da. Sa bali mo ti negosyo. Anya ka di ti negosyom? Pagtagilakwan iti agduduma ang makina. Ngem sana ditoy. Iti sa bali adiso. No kasta, maerugi pa ilaang dati pagabulan. Wen, ket sikat ti makaam mo amang imanihar. Ibagam amin na masapul, tay paay ko. Gatangin tayo amin ang maaramat. Sige, ikagumaak a dumuras ti bangunam a pagabulan. Basta at amin ang masapsapol. Mairugin ti project. Naggasat ka gayam. Nagtaer kan baknang ti kaayan-ayat mo. Naganos kan man nakaawat pa eh. Sapay ko ma, taawan ti tubang iti arapaap mi nga agkalaysa. Ay, kaano ak nga tama ta makasarak iti kaskan kwa na? At dadag iti banag nga urayam, ngam saan mo ang mauray. Adamot ti saan mo anam namaan, ngam sumangbay. Kas kumakan ka. Saan mo aninamnama, ang makadanon pa ijay bantay nga ayan mo ni Sir Miko? Manipod pimanaw ni Miko. Saan mo't nga agaw-awid? Agawid to siguro no madanin ti kalaysan na. Adayo pa'y mat, tanabaliwan jay sigod at ulagan. Ngam sigod asaan nga agpaot no kas di amapan iji syudad. Agsagsaga na siguro Asikaswan na pa iti negosyo na. Kasla sa baling amin ti marikrik naak. Mading amin ti sa una iti naudi a panagsarita mi. Saan lagan nga kamkamali, no di na kayat nga dadakas a mapasamak. Naibagak daytan kan kuana, sakbay a nagpakada anapan iti syudad. Di na ka di imbaga, no kaano a sumangpat? Saan nga rod? Sumangput tumutla ang dayjay. Ta sigurado a mapanmanon aganop ijay kabakiran. Dimot na laing matlaang ti inam nga agabal? Iso tinangisoro kanyak nga agabal. Di na nga takayat ti umay mat agabal ditoy? Amang ano di na mapanawan ni ama. Alangan nga agmaymaysa ni ama, ijibalay mi. Di na ka di kayat ti agtrabaho mat ditoy? Ado ti mabalin ko apang isarkan ken kwa na ditoy? Anya at trabaho? No anya ti amo na trabaho? Isumat ti pangisar ka katakwada? Idi ubingag, nagtrabaho iti construction. Oh, matlagayam. Adagayam ko a foreman. Mabalin ko nga ibagakan kwa na, taalaan na iti construction site. Masigurado ka kayat dati umay diti syudad. No lakat, anda pagtrabahuan da. Naman pa'y madam. Nabayag asan asimbangpet ni sir. Imbaga ni Pangulo a pasawar na ti syudad. Birukan da ni Miko ijay. Nalawa ti syudad madam. Kasano da masarakan? Ay diagpaspasarak da. Masapul nga agawid dito'y ni Miko. Kasano no di da masarakan? Adamang sipot kadagiti amin amol kan parke di syudad. Ado a tao ti mang birok kan kuana. Kaslakot managdakdakis nga ano panda? Masapol saan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Misar, wano ti asyenda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen
tituloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Sagrado a Kalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.